Kwenzenjani manje ngithathele. Shayela amabless, amabless athathe umuntu wami. Ngakhathazeki kuzoyonga khona. Imihlola yami ngizodlala amabless, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Imihlola yami ngizodlala amabless, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Imihlola yami ngizodlala amabless, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Imihlola yami ngizodlala amabless, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Lesa bengithi ushaya ijoke kanti lento serious, ukube bengazi ngabe lento ayikho. So oh blessa, wamthatha ubheba ngishiya ngikhemile, hlahla amehlo ngibhekile na gibele emotweni nale moto isusuthuli. Baby, baby nalo baby, so uthule okusho kona usungishiyile. Okubuhlungu bengisamthanda, uthando lwakhe thengwe ngemali, that's why angakali. Baby wangishiya ngibhekele ekhaya nengane lakhaya iyakhala iyakhumbule sethulana na naye. Hope uzokhumbula noma kena ngekho lula, but there is me, yimina ubaba lakhaya. Imihlola yami ngizodlala amabless, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Imihlola yami ngizodlala amabless, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Imihlola yami ngizodlala amabless, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Imihlola yami ngizodlala amabless, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Kadlala le blessa nangempela phethe imali, that's why no baby angakali mali mali impande yesono mali. Uthatha umuntu udlale ngayo umshiya phelile, nakusibhekile blessa hlezi khipha imali thenga umuntu nimenze take away. So funa ukubuya kimi but now I'm run away, wasukela i-hit and run wabula inhliziyo yami. Ngikhala imihla namalanga ngisho ukuthonga ngibazi ngicabanga kabanzi ngaze ngikhiphe umphefumulo ngishitshele ngiyalesaba ngibuye ngichachazele but bathi cala livula ingubo ngene up baningi ogeli la ngaphandle abadinga uthando. Imihlola yami ngizodlala ama-flash, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Imihlola yami ngizodlala ama-flash, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Imihlola yami ngizodlala ama-flash, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni. Imihlola yami ngizodlala ama-flash, bethatha umuntu wami nababegibele emotweni.